วัสดีค่ะดิฉันณัฐัญญานะคะหรือว่ามดค่ะวันนี้ก็เป็นตัวแทนจากบริษัท Thaiware Communication จำกัดค่ะผู้จัดจำหน่ายซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปและผู้ใช้งานในองค์กรในนามของ Thaiware Shop ค่ะก็ต้องขอต้อนรับนะคะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะเข้าสู่งานสัมมนาออนไลน์ Thaiware WEBCON ซึ่งในครั้งนี้เราจัดกันมาเป็นครั้งที่14แล้วค่ะครั้งนี้มาในหัวข้อ Minitab Imagine the Possibilities เข้าถึงข้อมูลเชิงลึกอย่างมีประสิทธิภาพแม่นยำเปิดล็อกศักยภาพให้กับองค์กรธุรกิจไทยค่ะในงานสัมมนาครั้งนี้นะคะ Thaiware ก็จับมือกับ Minitab ค่ะซึ่งเป็นผู้พัฒนาโซลูชันการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกสำหรับธุรกิจและอุตสาหกรรมจากประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจรวมถึงคุณประโยชน์และก็สาธิตที่เห็นการใช้งานจริงของ Minitab ด้วยค่ะโดย Minitab นะคะก็จะเป็นโซลูชันวิเคราะห์ข้อมูลสถิติเชิงลึกสำหรับธุรกิจเพื่อหาแนวโน้มคาดการณ์รูปแบบหาความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงระหว่างตัวแปรต่างๆเพื่อนำเสนอแนวโน้มทิศทางของธุรกิจในรูปแบบของชาร์ตหรือกราฟที่เข้าใจง่ายช่วยให้ธุรกิจได้มองเห็นปัจจัยสำคัญที่ชี้ทางแก้ปัญหากับธุรกิจได้ค่ะและ Minitab เองนะคะก็เป็นโซลูชันการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกที่องค์กรธุรกิจระดับชั้นนำของโลกรวมถึงอุตสาหกรรมการผลิตระดับแนวหน้าได้เลือกใช้ค่ะเพื่อพัฒนาสินค้าและบริการรวมถึงวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อรับมือกับปัญหายากๆที่ธุรกิจต้องเจอค่ะโดยตัวอย่างของคุณประโยชน์ที่ธุรกิจและอุตสาหกรรมทั่วโลกได้รับจาก Minitab นะคะก็จะมีอาทิการเพิ่มรายได้และลดต้นทุนในกระบวนการต่างๆอีกทั้งยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการผลิตยกระดับคุณภาพสินค้าลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะรวมถึงก็ยังได้ถูกนำไปใช้นะคะในการปรับปรุงกระบวนการของธุรกิจเพื่อยกระดับความพึงพอใจของลูกค้าและยังถูกนำไปใช้ในการค้นหาลูกค้าชั้นดีจากกลุ่มลูกค้าจำนวนมากอีกด้วยค่ะโดย Minitab ค่ะก็รองรับการใช้งานสำหรับธุรกิจและอุตสาหกรรมหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินค่ะหน่วยงานภาครัฐสถานบริการสุขภาพอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมการผลิตรวมถึงตอบโจทย์การนำไปใช้งานในธุรกิจและอุตสาหกรรมที่มีการจัดเก็บข้อมูลได้เป็นอย่างดีค่ะโดยที่ทาง Thaiware นะคะได้รับการแต่งตั้งจาก Minitab ค่ะให้เป็นตัวแทนจำหน่ายลิขสิทธิ์การใช้งานโซลูชันวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกในประเทศไทยและสำหรับองค์กรธุรกิจหรือภาคอุตสาหกรรมใดที่ต้องการใช้งาน Minitab ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดกับทาง Thaiware Shop ได้เลยค่ะและในงานสัมมนาครั้งนี้ค่ะก็จะมีคุณไมเคิลไวท์ค่ะตำแหน่ง Senior Partner Account Manager จากบริษัท Minitab มาบรรยายในหัวข้อ You have data, we have solutions, imagine the possibilities นะคะที่จะเป็นการพูดถึงภาพรวมของ Minitab รวมถึงตัวอย่างการใช้งานและคุณประโยชน์ของ Minitab ค่ะและการบรรยายในช่วงต่อมานะคะก็จะเป็นของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วนิดาพงษ์ศักดิ์ชาติจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาที่ท่านจะมาสาธิตให้เห็นตัวอย่างการประยุกต์ใช้งานจริงของโซลูชันวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก Minitab บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆค่ะลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการบรรยายในหัวข้อ You have data, we have solutions, imagine the possibilities ของคุณไมเคิลไวท์จากทาง Minitab นะคะและผู้ฟังท่านใดที่มีคำถามสามารถพิมพ์คำถามไว้ในระบบของ Zoom พร้อมทิ้งอีเมลไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะรวบรวมคำถามกันอีกครั้งในช่วงท้ายงานค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมวิดีโอการบรรยายได้เลยค่ะ Good afternoon, Sawadee Kap. My name is Michael White. I am the team lead, senior partner account manager for Minitab in Southeast Asia and South Asia region. So good afternoon to you all. I'm excited today to present to you a webinar on Minitab solutions. Minitab has recently partnered with Thaiware Communications Company Limited, a world-class provider of IT products, services, and consulting to a diverse range of businesses. And we are pleased to announce a new global partnership with Minitab, who is a market leader in data analysis, predictive analytics, and process improvement. Since its inception in 1999, Thaiware Communications has been helping its clients manage several IT-related websites, and they provide software solutions. This new partnership with Minitab will allow Thaiware to offer its end users and reseller network the opportunity to unlock the value of their data with deep analysis
and visualizations with first-class support from Thaiware Communications end user demand. So I'm excited today to run through the main body of Minitab statistical software and its complementary solution products that I will touch on as well. So let's dive into the agenda. Okay, so as I mentioned, we will talk about our main flagship platform, Minitab statistical software. I will touch on the product overview and features, and as well the Minitab related solutions that are complementary to the main body product. Here is a snapshot of really the solutions that Minitab provides. Minitab statistical software, as I said, has been around for over 5 decades, and I'll touch on that in a bit. But we also have Connect, which is our data cleansing platform, SPM or PAM, Predictive Analytics module, which is an exciting new feature of our Minitab statistical software. Workspace, which is a platform on process improvement and process flow. Minitab Engage, which is our project management tool in continuous improvement. Education Hub, which is our online learning tutorial for those who are familiar or unfamiliar with Minitab and analytics in general. And then real-time SPC and Minitab Model Ops. Real-time SPC is to do with manufacturing plants, control charts, and real-time alerts. And Model Ops is really the planning of predictive analytics, putting operation into what you predict will happen. So all around the world, our customers leverage the power of data to gain insights and make better decisions. Minitab enables organizations to improve performance, develop life-changing innovations, and meet their commitments of delivering high-quality products and services and outstanding customer satisfaction. As I mentioned, Minitab was developed in more than 50 years ago, 1972 to be specific, by Barbara Ryan at Penn State University in the USA. And really they came up with a platform to help their own students perform statistical calculations easier so they could concentrate more on statistical applications. Now, there's not many software companies out there that can boast that they've been around for more than 50 years. Not even Microsoft can say that. But it has been a global leader and a global standard for over 5 decades and is utilized by many of the Fortune 1000 that we'll identify later. But we haven't just been sitting around for 50 years with the same products. Obviously, Minitab statistical software has developed and evolved over time while introducing new features, algorithms, and value-added components. But really, in the last 5 years, you will see that Minitab has really upped its game and revolutionized its solution offering. Okay, many of the solutions we'll touch on come along with digital transformation, and they really are complementary to the statistical analysis that our customers do within their businesses. So here is a snapshot of really the scope and scale of Minitab. We have more than 1 million users around the globe. Now, let that absorb for a second. More than 1 million users around the globe. More than 120 countries. Greater than 30 locations with sales, partners, agents, and offices. And then support in local languages. We have translations in up to 10 to 12 languages. Unfortunately, not yet in Thai language, which is relatable today.
but we are a localized service provider in many of the markets around the world. I mentioned the Fortune 1000. Well, not kidding on this one. Look at some of these brands, some of the biggest corporations and organizations in the world: Walmart, Alphabet, Amazon, which is not listed here, Berkshire Hathaway, United Healthcare, Mickelson's, American Source. One of the most powerful things about Minitab is what I refer to is it's a horizontal platform. Horizontal meaning it can penetrate and is integrated into many of the verticals that you will see that is in the market. Our main traditional industry has been manufacturing, anything to do with design, engineering, aerospace, automotive, but also leaping into pharmaceutical, okay, agricultural. The future will rely on FSI, financial services, insurance, healthcare. Every major industry that uses big data can use and does use Minitab. As it lists here, over 85% of the Fortune 500 use Minitab. So if data is important to you or your customers' organizations, they should be using Minitab as well. So to go into more detail, I mentioned that Minitab has brought in many different solutions, and this slide covers a lot of the areas that our solutions are integrated in. They can literally help you see into the future and allow you to make confident, data-driven decisions based on your past results. With predictive analytic algorithms such as TreeNet, Mars, Random Forest, and CART, clients can now supercharge their analysis to go beyond what typical regression can do. So on the left side is Minitab's transformation. Over 5 years, Minitab has become a powerhouse in solutions. For enhanced software, Minitab statistical software now includes predictive analytics and machine learning. In advanced analysis, new algorithms like TreeNet, Mars, Random Forest, and CART go beyond traditional regression. The streamlined connectivity, Minitab Connect, now an integral part of the ecosystem, automates data processes and facilitates real-time updates. Centralized management. The Minitab ecosystem automates analysis and reporting, keeping all data in one accessible location without reliance on IT support. Now over to the right side, problem solving. Comprehensive solutions. Minitab and Engage and Minitab Workspace offer centralized product ideation, tracking, and management, fostering collaborative problem solving. Versatile applications. Minitab solutions extend across industries, as I mentioned previously, including manufacturing, healthcare, finance, software, and much, much more. A focus on education. Education and training are core to Minitab's mission, with expert trainers available and self-paced education hub, as shown before on the Education Hub platform, for learning statistics and predictive analytics. Minitab knows that those youngsters that are being educated in institutions across the world now will one day join the commercial workforce, and their understanding of Minitab is equally part of our mission and strategy moving forward. So there's so much more Minitab can do. We have solutions that span across industries. We mentioned manufacturing, healthcare, finance, insurance. If you direct your attention to the bottom of the slide, education and training are central to everything we do. If you're looking to learn more about statistics and predictive analytics,
Minitab's self-paced education hub allows you to select the topics, foundations, and chapters that are most important to you. Data literacy is very important to our customers and clients, and we are aware that different people have different literacy levels. Some are very advanced statisticians. Some of our users are very, very new to data and to statistics in general. So we understand this. We have the data, we have the solution analytics, but we are not just a software sales organization. We provide training, innovation, dashboards, machine learning, and visualizations. So let's dive into our flagship product, Minitab statistical software, which in an anagram is called MSS. Okay, this is the flagship statistical tool that has been around for 52 years, and it's best in class, market leading, with visualizations, faster exploration with the new graph builder, and it's most importantly accessible anytime, anywhere within the cloud or in your desktop, which you can install. Connect, we talked about, which is our data cleansing platform. Engage, project management and continuous improvement. Workspace with flow charts, data processes, customizable project roadmaps, predictive analytics, real-time SPC, education, and model ops. But back to Minitab, MSS as we like to call it. It delivers visualizations, statistical analysis, predictive and improvement analytics to enable data-driven decision-making. Minitab statistical software can input 1.5 billion units of data, okay? So really what an organization can do is take all of their data, throw it into Minitab statistical software, and what they will generally get is an optimized linear line of what is working and what is not working. You will see the outliers, high and low, okay? And everyone in the organization, the way MSS is set up, regardless of their background or geographic location, they are empowered when they have the easy to use analytics tools. So everyone can use it, everyone can understand it. So Minitab's current market landscape strives to achieve business excellence. We do so by operating in two major categories: operational excellence or continuous improvement, and business analytics. For operational excellence, these are programs designed to fix problems within a business. Many of the largest organizations out there will have these divisions or departments of operational excellence that they do an overhaul. They look at all aspects of the business and they try to understand through Lean Six Sigma, for Six Sigma in general, how can they optimize and make the business more seamless, more smooth, more systematic. So MSS tools will generally help these departments reduce variation and or shift the mean of the process in question. The problems that operational excellence or OPEX programs work on are reflective of business goals set by the C-suite in MSS in order to save money, to save time, or some other business goal. Operational excellence often falls under the quality department and they report to the vice president of quality. OPEX programs are large commitments because of the hard costs and the soft costs of the certification processes. Generally, the most successful programs are those that have the full support of the executive level. Spearheading operational excellence efforts is typically the Director of Operational Excellence or Continuous Improvement. These are being identified as
targets within an organization of who you will want to speak with about Minitab. These people are responsible for the results of the entire operational excellence program, and they work with other leaders for project selections. Next in the chain of command in these organizations and your clients is what we call a master black belt, or MBB, manager or trainer. These individuals lead training, project coaching, and candidate selection efforts, and they do the bulk of reporting to the principal stakeholders. Further down the line, we have black belts, green belts, and individuals with engineering titles to help execute projects, gather data, and basically analyze. These are typically salespeople, marketers, and technical support members. So what I've just identified for you is really on a hierarchy level, the principal contacts of who you'd like to speak with, of where Minitab can add value to an organization. In summary, again, there's the Director of Operational Excellence or Continuous Improvement. This person will often report to the VP of Quality Control or Quality Assurance. Further down, we have the Master Black Belt, Manager or Trainer. And these black belts, they're not, seasoned in karate. Okay, these are black belts in Lean Six Sigma, okay, which is the process improvement, continuous improvement standard that globally they will have in these organizations. Further down again, we have smaller black belts, green belts, and individuals with engineering titles such as salespeople, marketers, and technical support team members. Now, secondly, over to the business analytics side, the process of collating, sorting, processing, and studying business data and using statistical models and iterative methodologies to transform data into business insight. This is also an important area of Minitab and a testament to, again, to how powerful this tool is, that it can drive into different departments of an organization. So the goal of business analytics is to determine which data sets are useful and how they can be leveraged to solve problems to increase efficiency, productivity, and revenue. Types of analytics include descriptive, data summary, diagnostic, which is data mining, predictive, which is forecasting, and prescriptive, recommendations for future potential. All right, these are all the types of analytics that Minitab can host. MSS helps businesses, they analyze their data from the processes and validate their data collection, but MSS importantly also helps businesses build a model to understand the relationships between inputs, X's and Y's, outputs and responses. Among the many KPIs, key performance indicators for some, that our MSS product can help with, let me list to you a couple of them. Number one, hard savings, which is really saving money. Number two is soft savings, customer satisfaction. Project costs, project durations, the number of personnel trained, projects completed on time, completed without waste, the return on investment or our ROI, elimination of waste or scrap, which is critical in the manufacturing industry, but also in the service industries. Do we have the right number of headcount? Do we not have enough personnel? Okay. Cost of poor quality, defects, deficiencies in the manufacturing plant. Think about logistics, on-time delivery, overhead reduction, too many personnel, or even, importantly, safety. The different structured problem-solving approaches businesses might use are, and this is getting a bit more technical, but DFSS, or Design for Six Sigma, typically used for research and development. What we call DMAC, Define, Measure, Analyze, Improve, Control, or LSS, which is Lean Six Sigma. These methodologies
are in order from roughly most to least complex, with which structured problem-solving approach to use depends on the type of problem being solved. A typical project involves scoping, approvals, assembling the team, meetings, gathering data, analyzing data, change management, cultural obstacles, implementing solutions that stick and don't drift to the previous state, and reporting progress and results throughout. Okay, so there's a lot to unpack there, but I think in summary, you can understand that any large organization with multiple departments that utilizes data, that wants to understand the data more effectively and accurately, and wants to optimize their business through operational excellence, continuous improvement, or just general business analytics, Minitab statistical software is the platform you should be using. Okay, some of the features, and I'll have some visualizations coming up, but control charts, Pareto charts, and capability analysis. MSS has an accessible interface suitable for professionals with varying levels of statistical expertise. Not all of us are statisticians. In fact, very few of us are. But with the foundations, features, and easy to use visual interface, Minitab, you don't need to be a statistician to use Minitab. Accuracy and consistent results. 52 years in the market as the global leader. Continually updated. We have new sprints, new features that are introduced to the market in our subscription model directly to our customers twice per year. This is to meet the evolving industry needs. And for young generations, new people into statistics, and those who have been using Minitab for many, many years in quality improvement, we have the features, we have the services, we have the expertise to get everyone up to speed. Here is a visualization of the Minitab user interface. You might comment right away, it looks very familiar to Microsoft Excel. Well, there is a component of that is true. It does use charts, it does use tables. I've heard it before that Minitab statistical software can be looked at like Microsoft Excel on steroids. If you remember, 1.5 billion units of data can go into that. It definitely is on steroids, but there's so much more to Minitab statistical software. Visualization tools, descriptive statistics, control charts, quality control tools, regression analysis, design of experiments, reporting and documentation. Let's look at the different industries. You know, manufacturing, statistics are used to ensure that measurements are reliable, that products meet customer requirements, and to monitor processes across time. Quality control processes. It helps analyze production data, conduct capability studies, and create control charts to monitor and maintain consistent product quality. If you're in manufacturing, quality is utmost important, delivery is utmost important, and customer satisfaction at the end of the day, Minitab is a very important tool in this. Pharmaceutical. Minitab is utilized in pharmaceutical industries for ensuring product quality and regulatory compliance. In fact, pharmaceuticals, it's so embedded in this industry that the FDA demands that Minitab is used in the pharmaceutical industry in many occurrences. The application is statistical analysis of drug manufacturing processes, validation studies, and adherence to good manufacturing practices. Also to show that the FDA, that a product meets standards, and to develop new treatments, which is utmost important in the pharmaceutical industries. In healthcare, Minitab is employed for process improvement and outcome analysis. It aids in analyzing patient outcomes, optimizing hospital processes, and ensuring compliance with quality standards. With the growing industry of healthcare, this is one of our fastest growing industries
we've seen definitely since the introduction of COVID and the last couple of years. Medical devices. Minitab is employed in the medical device industry for maintaining product quality and standards and meeting regulatory requirements. It aids in the statistical analysis of various processes involved in medical device manufacturing, validation studies, and adherence to regulatory standards such as ISO 13485 and FDA regulations. Finance and banking. Statistics are used to inform investment decisions for investors and to identify credit risk for loan applicants. But it really is for data-driven decision-making with big numbers, high-end numbers. It helps analyze financial data, assess risk as mentioned, and optimize processes to improve operational efficiency and compliance. Very important when we're talking about large sums of money. Education, very important. Teaching statistics analysis, demonstrating the statistical concepts with real data, engaging students with interactive data visualizations, providing hands-on experience with data analysis. In academic research, analyzing data for publications and conference presentations, applying advanced statistical techniques in various fields. For example, social sciences, natural sciences, and engineering. Student projects and thesis work, guiding students through the process of data collection, analysis, and interpretation. Supporting student research with robust statistical tools, and helping students develop critical thinking and analytical skills. So let's summarize again. Who is our target audience? I mentioned manufacturing. This is the bedrock and bread and butter of the old Minitab market. Quality control managers, process improvement specialists, and operational managers. Tag in the business analytics department and you've got it all covered. In healthcare, medical researchers, biostatisticians, healthcare analysis. Education, professors and lecturers, researchers, and students. FSI, finance and banking, risk managers, financial analysts, data analysis. Pharmaceuticals, quality assurance, quality control, research and design. Even into retail, market research analysts, customer insight managers, business intelligence. These are the people in your client portfolio that will either know about Minitab, understand the importance of Minitab, or understand the importance of statistical analysis in general to their business. So these should be your target audience when you reach out to your clients. Now, there are other products in there, and I did bring up Microsoft Excel previously. I'm reluctant to almost say it is a competing product, as there are some features that are similar. But with Excel, it is a general purpose spreadsheet and table that lacks specialized statistics. Minitab is specialized in statistics, and anyone in big business will know this about it. With Excel, there's much steeper learning curve for advanced analysis. With Minitab, it's a very user-friendly interface. Excel, there's a lack of support for quality improvements like Six Sigma. For Minitab, comprehensive quality improvement tools are embedded in the software, and of course, within our partner ecosystem, such with Thaiware and Minitab services, you will always have that additional reach for consultative and training purposes. With Excel, there's a lack of experimental design, which is critical in manufacturing. With Minitab, its advanced experimental design is part of the features of the overall product. Excel, there's less extensive support and training. With Minitab, as mentioned, there is direct support. SPSS, which has been in the market for some time.
SPSS has limited specialization in quality improvement. This is a specialty of Minitab in quality improvement. Steepy learning curve with SPSS for beginners. As mentioned, Minitab is very user-friendly for all levels of statistical analysis and various skill levels. SPSS has limited compatibility outside the IBM, the owner, the parent company, their ecosystem. Minitab has comprehensive tools for experimental design. We've talked about the support and resources. SPSS has a much higher cost for any advanced features. Six Sigma, again, the overlap is operational excellence, quality control, continuous improvement. Minitab statistical software is widely used for the quality improvement and Six Sigma initiatives. Minitab supports Six Sigma initiatives by providing specific tools like capability analysis, measurement system analysis, and statistical process control. It also offers templates and workflows for DMAC, as I mentioned before, define, measure, analyze, improve control projects, which are commonly used in Six Sigma methodology, which is commonly used in the Fortune 1000 organizations around the world. So again, in summary, why Minitab? The cliche goes, data is the new oil. Well, it's no longer a cliche, it is the truth. Data is everywhere, data is important, data is paramount for any organization who wants to leap forward. There's actually data out there that 97% of organizations do not invest in data properly. Why? Because there's concern that the personnel and resources within the organization don't know how to use the data effectively. That still rings true today, and it's part of our mission at Minitab and through our partners such as Thaiware Communications to educate the market, to work with our clients, to work with organizations to better understand their business, to better understand their organization, to better understand how to leap forward through MSS platform and Minitab solutions. Key features again, statistical capabilities, user-friendly interface, quality improvement in Six Sigma, graphical data visualizations, compliance within industry standards such as pharmaceutical and the food industry, educational use, process optimization, and integration with other tools and platforms. I mentioned we have gone to the cloud. We can access MSS and Minitab solutions from anywhere, from any device, from multiple devices, but we also have a desktop app for organization with restrictions who need the application installed into their server. Okay? So you have the data, we have the solutions, imagine the possibilities. Look into your clients' organizations. Okay, speak to these principal target audience about what they are doing with their data. How are they working with their data today? How are they improving their business? How are they trying to make that leap forward? Talk to them and then reach out to Thaiware and Minitab and let us know what you're finding. Okay? Thank you again for this brief introduction. We will have more webinars in the months to come through Thaiware Communications. But if you have any questions or comments or feedback in general, please reach out to your contacts at Thaiware or reach out to Minitab directly, and we'll be happy to help you in your analytics journey. Thank you and have a nice day. สำหรับวันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะของการแชร์ของการใช้ Minitab นะรวมถึงจะยกตัวอย่างการใช้ Minitab ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะก็จะบอกถึงคุณสมบัติแล้วก็ข้อได้เปรียบนะคะของการใช้ Minitab นะคะของส่วนตัวเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของฟิลของทางด้าน education ก็คือเรื่องของการศึกษานะคะแต่ถึงแม้ว่าเราจะใช้ใน
ในส่วนของการศึกษาแต่ว่าเราก็จะสอนให้นิสิตของเราเนี่ยค่ะเมื่อเขาใช้ตัวซอฟต์แวร์เป็นแล้วนะคะเขาก็สามารถนำไปใช้ปฏิบัติงานนะคะในหน่วยงานที่เขาทำงานเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปใช้ในฟิลงานต่างๆนะคะโอเคโอเคได้ละค่ะแชร์หน้าจอได้นะคะเราก็จะใช้ตัว Minitab เนี่ยค่ะในการทำงานของเรานะคะในส่วนตัวเนี่ยใช้ทางด้านการเรียนการสอนนะคะแล้วก็ทางด้านงานวิจัยนะคะแล้วก็เวลาเด็กทำวิจัยก็จะใช้ Minitab ด้วยในส่วนหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาดูกันว่าทำไมเราถึงเลือกใช้ Minitab ในการทำงานของเรานะคะประการแรกเลยก็คือ Minitab เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เรียกว่าเป็นโปรแกรมทางเศรษฐกิจที่ใช้งานง่ายมากๆนะคะเนื่องจากว่าเป็น user friendly interface ก็คือแบบเมาส์คลิกเท่านั้นเองนะคะก็จะสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็มันเป็น interactive menu นะซึ่งสื่อสารกับผู้ใช้ได้ง่ายๆเลยอะค่ะนะคะก็คือตัวคำสั่งที่ใช้ก็จะเข้าใจง่ายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผู้ใช้เนี่ยมีความรู้ทางสถิติอยู่บ้างต้องใช้คำว่าอยู่บ้างนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเอ็กซ์เพิร์ททางสถิติก็สามารถใช้ Minitab ได้นะคะเพราะว่าตัวฟังก์ชันที่มีอยู่ในเมนูของ Minitab เนี่ยจะเข้าใจได้ง่ายนะคะแล้วก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาแล้วก็ในเมนูต่างๆในฟังก์ชันต่างๆของ Minitab เนี่ยค่ะก็จะมีคำสั่งนะคะถ้าเราจะวิเคราะห์ทางสถิตินะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างกราฟนะคะการสร้างตารางหรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้วิธีการทางสถิติต่างๆเนี่ยค่ะตัวชื่อฟังก์ชันเองก็จะตรงไปตรงมามากทำให้เราเนี่ยค่ะสามารถใช้งานได้ง่ายนะคะแล้วก็ตัวฟังก์ชันเองพอเราเข้าไปในฟังก์ชันเนี่ยค่ะถ้าเราติดขัดหรืออะไรตรงไหนเนี่ยค่ะจะมี help นะคะซึ่งเป็นตัวช่วยของเราซึ่งใน help เนี่ยก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะเพราะว่าจะมีตัวอย่างนะคะมีทั้งตัวอย่างมีทั้งการอธิบายนะคะในเรื่องของการใช้คำสั่งแล้วก็แม้กระทั่งการแปล output นะคะในตัว help เนี่ยก็มีนะคะทำให้ถึงแม้ว่าผู้ใช้เนี่ยจะไม่ได้มีความรู้ทางสถิติมากนักก็ยังสามารถที่จะใช้ Minitab ได้ง่ายนะคะทีนี้ที่บอกว่า Minitab เนี่ยเป็น statistical software นะคะที่ได้รับความนิยมมากทีเดียวเพราะว่า Minitab เนี่ยมีฟังก์ชันทางสถิติเนี่ยเยอะมากนะคะในฐานะของคนที่สอนสถิติมาโดยตรงเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เลยนะคะเราแทบไม่ต้องไปอาศัยโปรแกรมอื่นนะในการวิเคราะห์ข้อมูลเลยนะคะก็คือสามารถจบได้โดยการใช้ Minitab นะคะพวกนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆวิธีการทางสถิติต่างๆที่มีอยู่ใน Minitab อยู่แล้วนะคะจะมีทั้งในส่วนของสถิติพื้นฐานซึ่งใช้กันอยู่เป็นประจำนะคะไม่ว่าจะเป็น descriptive statistics เป็นพวกการทดสอบสมมติฐานนะคะการวิเคราะห์การถดถอยการวิเคราะห์ความประปรวนนะคะการวิเคราะห์หลายตัวแปรหรือเป็น multivariate นะคะหรือแม้กระทั่งเป็นเทคนิคทางสถิติขั้นสูงนะคะเช่น time series นะคะ DOE นะคะแม้กระทั่งการ forecasting นะคะการสร้างโมเดลต่างๆนะคะก็หมดตัว Minitab ก็ตอบโจทย์เราได้อย่างดีนะคะนอกจากนั้นนะคะMinitab ยังมีความสามารถที่ดีในเรื่องของกราฟิกนะคะพวก data visualization นะคะมีกราฟที่ใช้งานง่ายนะคะเป็น interactive กราฟนะคะหมายความว่าเราสามารถแก้ไขกราฟได้ตามที่ผู้ใช้ต้องการนะคะตัว default เองก็ดีอยู่แล้วนะคะของกราฟของ Minitab นะคะแต่ว่าถ้าเรายังไม่พอใจนะคะเราก็สามารถปรับรูปนะคะของกราฟเปลี่ยนให้ได้ตามที่เราต้องการนะคะตามความต้องการของผู้ใช้ได้ซึ่งการแก้ไขก็ง่ายมากนะมีเมนูให้แก้ไขนะคะนอกจากนั้น Minitab ยังมีข้อดีตรงที่เขาสามารถใช้งานร่วมกับโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันอื่นได้ด้วยนะคะอย่างเช่นใช้งานกับ Excel อย่างที่คุณไมเคิลกล่าวไปนะคะว่าสามารถใช้งานกับซอฟต์แวร์ได้หลากหลายมากนะคะอย่างเช่นการ
import export data นะคะใครที่ทำงานเชื่อมกับ Excel หรือแม้กระทั่งโปรแกรมทางสถิติอื่นๆก็สามารถเชื่อมโยงกันได้นะคะมี product ที่สามารถทำงานร่วมกันได้นะคะหลากหลายทีเดียวนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าMinitabมี document หรือว่ามีตัว help ที่ค่อนข้างดีมากนะคะนอกจากนั้นตัวMinitabเองก็มี training course อยู่แล้วนะคะก็นอกจากนั้นนะคะในฐานะที่เป็นคนใช้ Minitab โดยส่วนตัวอยู่แล้วนะคะจริงๆแล้ว Minitab มี community นะคะของคนใช้ Minitab อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้ใช้ Minitab แล้วมันมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการใช้งาน Minitab เนี่ยค่ะเราสามารถถามเข้าไปใน community ของเราได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยอาจจะเกิดกับคนอื่นมาบ้างแล้วนะคะแล้วก็จะมีคนตอบหรือไม่ก็ถามไปที่ตัว Minitab Help Center โดยตรงเลยก็ได้นะคะสำหรับโปรแกรมที่สามารถใช้งานร่วมกับ Minitab เท่าที่เคยมีประสบการณ์มานะคะก็อย่างเช่นใช้งานร่วมกับ Excel นะคะเราสามารถ import export data หรือผลการวิเคราะห์บางอย่างที่เราจะสามารถเอาไปวิเคราะห์ต่อได้เนี่ยนะคะเอาไปใช้งานต่อได้เนี่ยก็สามารถใช้ร่วมกับ Excel ได้นะคะใช้ร่วมกับโปรแกรมทางสถิติอื่นๆนะคะบางท่านอาจจะเคยได้ยินโปรแกรมเหล่านี้มาบ้างแล้วนะคะเช่นพวก Python โปรแกรม R อะไรพวกนี้นะคะก็สามารถใช้งานร่วมกับ Minitab ได้เราสามารถเอา data หรือสิ่งที่เราวิเคราะห์แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะจาก Minitab มาเข้าโปรแกรม R หรือ Python หรือนะคะหรือเอาข้อมูลนะคะหรือว่าผลการวิเคราะห์จาก Python หรือโปรแกรม R เข้าสู่ Minitab ในการวิเคราะห์ต่อไปก็ได้นะคะในปัจจุบันเนี่ยค่ะมันเป็นโลกของ Big Data นะคะเป็นข้อมูลขนาดใหญ่แบบใหญ่มหาศาลเลยนะคะดังนั้น Minitab สามารถทำงานร่วมกับพวก Database ได้นะคะโดยใช้คำสั่ง SQL ซึ่งตรงนี้จะ query data เข้ามาใน Minitab แล้วก็ใช้ Minitab ในการวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างง่ายดายเลยนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากนะคะในปัจจุบันนะคะซึ่งเป็นลักษณะของข้อมูลที่มีขนาดใหญ่มากเป็นลักษณะของ global เป็น big data นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่เด่นเลยของ Minitab ก็คือพวก SPC นะคะที่ใช้ในส่วนของอุตสาหกรรมต่างๆนะคะส่วนของตัว Data Visualization นะคะ Minitab สามารถทำงานร่วมกับตัว Power BI แล้วก็ Tableau ได้ตรงนี้ก็จะทำให้เราสร้างแดชบอร์ดในการนำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลได้นะคะตรงนี้ก็จะกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้นะคะพวก Data Visualization ที่เราใช้กันใน Minitab แล้วก็ในการวิเคราะห์ข้อมูลก็จะเป็นพวกอย่างกราฟง่ายๆเลยนะคะอย่างพวก histogram box plot scatter plot นะคะกราฟแรงกระจายนะคะบาร์ชาร์ตพายชาร์ตคอนโทรลชาร์ตบับเบิลพลอตฮีทแมปนะคะตรงนี้เป็นกราฟที่เราใช้กันอยู่แล้วในการนำเสนอข้อมูลในส่วนของ Data Visualization ซึ่งMinitabก็สามารถทำงานได้ง่ายๆเลยนะคะแล้วการแปลผลก็ทำได้ง่ายมากนะคะในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิตินะคะก็มีทั้งการใช้งานทางด้าน Basic Stat นะคะ Statistical Test การทดสอบสมมติฐานต่างๆการสร้างโมเดลต่างๆนะคะตัวนี้เป็น statistical modeling นะคะการสร้าง control chart นะคะการวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็น time series นะคะการใช้ non parametric test ทุกอย่างตรงนี้มีอยู่ใน Minitab ทั้งหมดนะคะซึ่งก็สามารถใช้งานได้ง่ายเช่นกันนะคะทีนี้สำหรับตัวอย่างที่เราที่จะยกให้ทุกท่านดูนะคะในการใช้ Minitab ในการวิเคราะห์ข้อมูลอันนี้ก็ยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะคะเป็นการวิเคราะห์การถดถอยนะคะซึ่งเป็นเบสิกนะคะเป็น classical regression นะคะยังไม่ได้พลิกแพลงหรือว่า advanced อะไรมากมายนะคะอันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ดูก่อนว่าจริงๆแล้วตัวเบสิกเองก็ตอบโจทย์ได้ครบถ้วนนะคะสำหรับ Minitab นะคะสำหรับตัวอย่างของการวิเคราะห์การถดถอยนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูการวิเคราะห์การถดถอยจริงๆก็ขออธิบายถึงขั้นตอนของการวิเคราะห์การถดถอยก่อนนะคะโดยปกติแล้วขั้นตอนแรกของการวิเคราะห์การถดถอยก็คือการทำ graphical analysis ก็คือดูกราฟก่อนนะคะกราฟที่เราใช้คือกราฟอะไรก็จะเป็นกราฟการกระจาย scatter plot นะคะที่พล็อตเพื่อพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างตัวประตามและก็ตัวแปรอิสระของเราโดยปกติการวิเคราะห์การถดถอยเนี่ยเรามีเป้าหมายเพื่อการสร้างสมการถดถอยเพื่อเอาไปใช้ในการทำนาย
ค่าของตัวแปรที่เราสนใจหรือที่เราเรียกว่าตัวแปรตามในอนาคตนะคะโดยเรากำหนดปัจจัยที่มีผลกับตัวแปรตามของเรานะคะที่เราเรียกว่าตัวแปรอิสระหรือตัวพยากรณ์นะคะตัว predictor นะคะซึ่งตรงนี้นะคะเราจะต้องสร้างกราฟชนิดนี้ก่อนเป็นกราฟ scatter plot โดยที่มีตัวอย่างให้ดูว่ากราฟหน้าตาประมาณไหนนะคะซึ่งจากกราฟเนี่ยค่ะเราจะเห็นรูปแบบของความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรที่เราสนใจศึกษากับเจ้าตัวแปรทำนายคือตัวแปรอิสระของเราว่ามันมีหน้าตาความสัมพันธ์รูปแบบไหนนะคะพอเราเห็นรูปแบบของความสัมพันธ์ของตัวข้อมูลของเราแล้วเราก็มาประมาณตัวแบบหรือสมการถดถอยที่เราต้องการนะคะทีนี้พอเราได้ตัวแบบแล้วนะคะหรือตัวสมการถดถอยที่เราต้องการแล้วเรายังไม่สามารถนำไปใช้ในการทำนายตัวแปรที่เราสนใจในอนาคตได้นะคะเพราะเราต้องมีการตรวจสอบก่อนว่าสมการถดถอยที่เราได้มาเนี่ยมันเอาใช้ได้จริงแล้วใช้ได้อย่างมีคุณภาพหรือมีประสิทธิภาพก็ต้องมีการตรวจสอบก่อนนะคะซึ่งขั้นตอนการตรวจสอบก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ขั้นตอนใหญ่ๆนะคะก็คือการประเมินตัวแบบอันนี้ก็จะใช้พวกการทดสอบสมมติฐานเข้ามานะคะอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการตรวจสอบ assumption นะคะหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าเงื่อนไขของการวิเคราะห์การถดถอยนะคะว่าตัวแบบการถดถอยของเราที่เราประมาณขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีคุณสมบัติยังไงหรือตรงตามเงื่อนไขอะไรบ้างเราจึงจะสามารถเชื่อได้ว่านะคะสมการถดถอยที่เราประมาณได้นั้นเป็นสมการที่ดีพอที่จะเอาไปใช้ต่อไปนะคะถ้าเรามั่นใจแล้วว่านะคะตัวแบบการถดถอยหรือสมการถดถอยที่เราได้มานั้นมีคุณภาพดีพอเราก็จะไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือนำสมการถดถอยที่ได้นั้นไปใช้ในการทำนายค่าของตัวแปรที่เราสนใจในอนาคตเช่นเราเอาไปทำนายยอดขายนะคะของสินค้าของบริษัทนะคะเราเอาไปทำนายเช่นเบี้ยประกันนะคะของลูกค้าที่เราจะคิดนะคะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะของการวิเคราะห์การถดถอยนะคะอันนี้ใช้ข้อมูลจริงเลยนะคะซึ่งข้อมูลชุดนี้นะคะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการคิดเบี้ยประกันค่ะนะคะเป็น insurance premium data นะคะก็คือการคิดเบี้ยประกันแต่เป็นเบี้ยประกันสุขภาพนะคะเป็นข้อมูลตัวแปรตามของเราหรือตัวแปรที่เราสนใจศึกษาก็คือเป็นเบี้ยประกันนะคะเป็นเบี้ยประกันสุขภาพเป็น health insurance premium charge นะคะซึ่งมีตัวแปรทำนายหรือตัวแปรอิสระปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะว่าเบี้ยประกันมันจะสูงจะต่ำอย่างไรนะมันขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของตัวลูกค้านะคะว่าลูกค้าเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างซึ่งจะเป็นตัว predictor นั่นเองนะคะซึ่งตัว predictor ของเราใช้อะไรบ้างนะคะก็จะเป็นอายุนะคะอายุของลูกค้านะคะหรือผู้เอาประกันนะคะเพศนะคะดัชนีมวลกายนะคะจำนวนบุตรถ้าแต่งงานแล้วนะคะก็จะมีจำนวนบุตรแล้วก็พฤติกรรมการสูบบุหรี่นะคะแล้วก็พื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่นะคะว่าเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่ไหนเพราะว่าในบางพื้นที่มันอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของสุขภาพนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัวแปรที่เรานำมาศึกษานะคะอันนี้ก็จะมีตัวแปรที่เราเรียกตัวแปรอิสระตัวแปรทำงานค่อนข้างเยอะหลายตัวนะคะทีนี้พอเราได้ข้อมูลมาแล้วเราเก็บข้อมูลมาแล้วเรียบร้อยขั้นตอนแรกก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะคะว่าเราจะมาสร้างกราฟการกระจายนะคะอันนี้เป็น scatter plot นะคะอันนี้แบบเบสิกก่อนเลยนะคะก็คือกราฟที่พลอตระหว่างตัวเบี้ยประกันกับอายุของผู้เอาประกันนะคะก็จะเห็นแนวโน้มเลยว่าลักษณะของการกระจายนะคะมีแนวโน้มเป็นแนวเส้นตรงเลยแต่มันมีสิ่งที่น่าสังเกตอยู่นะคะก็คือว่าข้อมูลเนี่ยค่ะมันเหมือนถูกแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะจะเป็นกลุ่มด้านบนตรงกลางแล้วก็ด้านล่างนะคะการแบ่งกลุ่มนี้เกิดขึ้นจากปัจจัยอะไรนะคะตรงข้างบนเนี่ยค่ะมันเหมือนกับว่าจะมีเป็นกลุ่มคนที่มีเบี้ยประกันที่ค่อนข้างสูงในขณะที่ด้านเนี้ยจะเป็นเบี้ยประกันที่ค่อนข้างต่ำเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรเราก็เลยมาลองแบ่งกลุ่มของข้อมูลดูก็จะเป็นกราฟทางด้านขวานะคะซึ่งตรงนี้จะแบ่งตามพฤติกรรมการสูบบุหรี่ของผู้เอาประกันนะคะก็จะเป็นถ้าเป็นจุดสีน้ำเงินเนี่ยก็คือไม่สูบบุหรี่นะคะแต่ถ้าเป็นจุดสีแดงเนี่ยก็คือสูบบุหรี่ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าจุดสีแดงเนี่ยเบี้ยประกันสูงเลยนะคะเพราะเราก็ทราบกันดีว่าการสูบบุหรี่นั้นมีผลต่อสุขภาพดังนั้นคนสูบบุหรี่เนี่ยเวลาเขาคิดเบี้ยประกันก็มีความเสี่ยงสูงกว่าก็จะคิดเบี้ยประกันที่สูงกว่านะคะอันนี้เราก็จะเห็นว่าจากกราฟเนี่ยเราก็สามารถวิเคราะห์ลักษณะของข้อมูลของเราแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวแปรเนี่ยได้ในเบื้องต้น
อันนี้พอดกับตัวแปรอิสระอีกตัวหนึ่งเป็น BMI หรือดัชนีมวลกายนะคะตัวแปรตามยังคงเดิมก็คือตัวเบี้ยประกันนะก็จะเห็นแนวโน้มของความสัมพันธ์แต่นี้เห็นว่าถูกแบ่งเหมือนถูกแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มบนเนี่ยก็กลุ่มตรงนี้แยกเป็น2กลุ่มตามพฤติกรรมการสูบบุหรี่ถ้าสูบบุหรี่คือสีแดงจะเห็นว่าเบี้ยประกันสูงเช่นกันนะคะอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นจำนวนบุตรแต่จำนวนบุตรอาจจะเห็นเรื่องของการแยกกลุ่มไม่ชัดนักนะคะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ความสัมพันธ์ของตัวแปรนะคะทีนี้เมื่อเราดูความสัมพันธ์ของตัวแปรที่เราสนใจกับตัวปัจจัยที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะเราก็เอามาสร้างสมการถดถอยนะคะซึ่งอันนี้เราก็จะใช้ Minitab ในการสร้างสมการถดถอยให้เราซึ่งก็ไม่ได้ยากเลยนะคะเพราะว่าใน Minitab ยังมีฟังก์ชัน regression อยู่แล้วนะคะเราก็สามารถใช้ฟังก์ชันแล้วก็ป้อนตัวแปรเข้าไปนะคะแล้วเขาก็จะส่งออกเอาพุตซึ่งเป็นสมการถดถอยนี้มาให้เราก็จะได้สมการถดถอยนี้มานะคะซึ่งสมการถดถอยนี้ก็จะประกอบด้วยตัวแปรที่เราใส่เข้าไปทั้งหมดซึ่งถ้าเราพิสูจน์แล้วหรือตรวจสอบแล้วว่าสมการนี้ดีพอเราก็สามารถใช้สมการนี้ในการทำงานเบี้ยประกันหรือการคิดเบี้ยประกันของผู้เอาประกันในอนาคตต่อไปได้นะคะพอเราได้สมการแล้วนะคะอย่างที่เรียนแล้วก็คือเราจะต้องมาตรวจสอบสมการของเราว่าสมการของเรานั้นมีคุณภาพดีพอไหมขั้นตอนแรกคือการทดสอบสมมติฐานนะคะก็จะทดสอบพวกสัมประสิทธิ์การถดถอยอะไรต่างๆนี่จะไม่ลงลึกถึงรายละเอียดนะคะเพราะว่านี่ไม่ใช่คอร์สสอนสถิตินะคะเพียงแค่แนะนำการใช้โปรแกรมเฉยๆนะคะอันนี้เป็นการตรวจสอบนะคะซึ่งในทางสถิติเนี่ยเราจะพบว่าเรียกได้ว่าตัวแปรทำนายหรือตัวแปรพยากรณ์ทั้งหมดเนี่ยค่ะสามารถหรือพูดง่ายๆคือมันมีความสัมพันธ์กับตัวเบี้ยประกันทั้งหมดเลยคือเพราะฉะนั้นเจ้าตัวแปรต่างๆทั้ง5ตัวนี้นะคะมันสามารถใช้เป็นตัวทำนายนะคะหรือใช้เป็นตัวแปรทำนายตัวเบี้ยประกันของลูกค้าได้นะคะอันนี้คือขั้นตอนแรกนะคะทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องตรวจสอบ assumption หรือเงื่อนไขของการวิเคราะห์การถดถอยว่ามันเป็นไปตามที่กำหนดไว้หรือเปล่าซึ่งตัว assumption เนี่ยค่ะมันก็จะมีอยู่หลายข้อด้วยกันเช่นตัวค่าคาดเคลื่อนนะคะของการวิเคราะห์การถดถอยนั้นจะต้องมีการแจกแจงปกติเป็นอิสระกันมีความประปวนคงที่อะไรประมาณนี้ซึ่งตรงนี้เราสามารถตรวจสอบได้ง่ายๆโดยการใช้กราฟพวกนี้นะคะในการตรวจสอบนะคะซึ่งยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะอย่างเช่นกราฟนี้นะคะกราฟนี้เราเรียกว่า normal probability plot นะคะซึ่งเป็นกราฟที่เราใช้ในการตรวจสอบว่าข้อมูลเรามีการแจกแจงปกติหรือเปล่านะวิธีการดูก็ง่ายๆค่ะเวลาดูก็คือดูที่จุดสีน้ำเงินที่มันเรียงกันอย่างนี้ตัวเส้นสีแดงนี่เป็นเส้นอ้างอิงนะคะถ้าจุดสีน้ำเงินนั้นกระจายนะคะหรือเรียงกันไปในแนวเส้นสีแดงที่เราเรียกว่าเป็นเส้นตรงนะคะก็แสดงว่าตัวค่าคาดเคลื่อนของเรานั้นมีการแจกแจงปกติดังนั้นก็จะตรงตามเงื่อนไขหรือ assumption เป็น1ข้อแต่ตรงนี้จะเห็นเลยว่ามันไม่ใช่นะมันเป็นเส้นยืดเนาะมันไม่ได้เป็นเส้นตรงนั่นแสดงว่าข้อสมมุตินี้ไม่ถูกต้องจริงๆแล้วสำหรับข้อมูลชุดนี้แทบจะเรียกได้ว่าผิดทุกข้อสมมุติเลยนะคะทีนี้ผิดข้อสมมุติแล้วทำยังไงจริงๆแล้วขั้นตอนต่อไปของเราก็คือเราจะต้องมีการแก้ไขนะคะว่าเมื่อมีการผิดข้อสมมุติเกิดขึ้นจะต้องแก้ไขยังไงซึ่งก็จะมีวิธีการแก้ไขมันเป็นวิธีการในทางสถิติซึ่งมันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะคะแต่ถามว่าเราสามารถใช้โปรแกรมสำเร็จรูปก็คือโปรแกรม Minitab ที่ช่วยเราในการแก้ไขไหมคือถ้าเราใช้โปรแกรมสำเร็จรูปการแก้ไขก็จะง่ายขึ้นแล้วก็ใช้เวลาน้อยลงนะคะซึ่งถ้าเรารู้วิธีการก็สามารถทำได้ง่ายๆอันนี้เป็นตัวอย่างสั้นๆนะคะเป็นตัวอย่างเบื้องต้นของการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปก็คือโปรแกรม Minitab ในการวิเคราะห์ข้อมูลในเบื้องต้นซึ่งมันก็จะนำไปสู่ขั้นตอนต่างๆของการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งในเรื่องของการเชิงลึกมากขึ้นนะคะเพื่อจะได้ตอบโจทย์หรือตอบวัตถุประสงค์ของการศึกษาหรือการทำงานของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะตัวอย่างนี้ก็ประมาณนี้นะคะถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะขอบคุณมากค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของงานสัมมนา Thaiware WEBCON ครั้งที่ 14 ภายใต้หัวข้อ Minitab Imagine the Possibility กันแล้วยังไงนะคะขอรบกวนคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะช่วยสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ค่ะเพื่อทำแบบสอบถามเกี่ยวกับงานในวันนี้แล้วเราจะได้นำข้อมูลที่มีประโยชน์จากทุกท่านนะคะมาปรับปรุงงานให้ดียิ่งขึ้นในครั้งต่อๆไปค่ะและสำหรับคุณผู้ฟังรวมถึงองค์กรธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมการผลิตที่สนใจหรือต้องการใช้งาน
โซลูชันการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก Minitab เพื่อยกระดับการทำธุรกิจค่ะก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line Official ของเราค่ะที่ Line @thaiware shop ค่ะหรือว่าเดี๋ยวเราจะขึ้น QR code Line ของ Thaiware shop ไว้ให้นะคะตอนนี้สามารถสแกน QR code แบบสอบถามได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นไลน์ของทาง Thaiware Shop นะคะถ้าสนใจสินค้าตัว Minitab นะคะหรือว่าเป็นสินค้าอื่นๆก็สามารถติดต่อเข้ามาให้เซลล์ของเราดูแลคุณได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะทางทีมงาน Thaiware ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น QR code ของแบบสอบถามไว้ให้เผื่อท่านที่ยังสแกนไม่ทันนะคะยังไงต้องรบกวนด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ